termasuk ialah memulahkan sekolahannya, tempat-tempat majelisnya, itu orang-orang sugih pamurah. Jadi kami minta ujar ulama nih masukkan badahulu orang-orang sugih nang pemurah tadi ke dalam surga. Akhirnya apa? Di antara nang 4 golongan, orang nang paling pendahuluan masuk surga itu adalah orang-orang nang pemurah. Ayo pinak badahulu kamu masuk surga. Kita ayo sama-sama, ini Guru Hilmi pembangunan majelis. Ayo sampean semangat, sampean kerahkan semua yang bisa. Yang kawak nyumbangkan dananya, keluarkan dananya. Yang kawak dengan tenaga, keluarkan tenaganya. Yang kada kawak bib, kada kawak tenaga, kawak dana bib, udah tuh Habib. Dengan doanya, mudah-mudahan ini majelis cepat tuntung, ini majelis cepat selesai. Ini amal jariah buat pian Bapak. Bu, yang punya harta keluarkan, ini amal jariah buat sampean. Ini selama majelis berjalan, walaupun kita sudah meninggal dunia, tetap pahalanya mengalir kepada kita. Makanya insya Allah kita doakan. Mudah-mudahan ini majelis cepat tuntung, ini majelis cepat selesai. Ini amal jariah buat pian Bapak. Bu, yang punya harta keluarkan, ini amal jariah buat sampean. Ini selama majelis berjalan, walaupun kita sudah meninggal dunia, tetap pahalanya mengalir kepada kita. Makanya insya Allah kita doakan. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim lada kulli harfin kutiba wa yuktaba badal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anhu wa ankum an jamil muslimin. Wa qala radhiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun qiyas dan banding yang tersebut itu tiada sah akan jadi menghalalkan i'tikad yang tersebut itu. Sebab berlain-lainan hukum dari karena api dan makanan itu sebenarnya lah ia daripada segala sebab yang beradat dengan tiada syak dan tiada khilaf. Adapun pekerjaan sanggar dan pasilih itu sekali-kali tiada ia daripada segala sebab yang beradat. Dan jika takdirkan berlaku padanya kelakuan seperti kelakuan sebab yang beradat dengan sebabnya, maka yaitu semata-mata perdaya syaitan juga. Maka betapa kiranya sah qiyas dan banding yang tersebut itu. Hai sekalian ikhwan yang akil, pikirkanlah olehmu dengan insaf, adakah bahaya yang terlebih besar daripada bahaya kafir dan bid'ah sayyi'ah yang berhadap atas yang berbuat dia laknatullahi ta'ala, seperti sabda Nabi SAW, man ahdatsa hadatsan fa'alaihi laknatullahi ta'ala. Nah, kemudian di sini dijelaskan lagi oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ujar sidin, hukum adat seperti api dan makanan itu kadada syak, artinya kadada ragu, kadada khilaf. Jadi hukum adat itu hukum kebiasaan. Biasanya orang makan kanyang, karena api loyo, karena banyu basah, karena lading loka. Itu hukum adat. Cuma yang memberi bekas, yang taksir itu adalah, yang memberi bekas itu adalah Allah. Jangan dipadahkan nasi yang mengenyangkan, atau api yang menghanguskan, atau lading yang melukai. Nah, adapun seperti sanggar dan pasilih, sanggar ini bahasa orang Bahari lah. Sanggar ini sejenis memberi sesajian. Memberi sesajian adalah memberi sesajian itu sanggar. Pasilih lain sanggar nang kita wahini itu lah. Itu punya ada cacapan kawannya nyaman lah. Nah, itu sanggar Bahari. Nah, jadi jangan jasidin disamakan nang kayak hukum adat. Maksudnya kayak apa? Lamunnya kada maulah sesajian, karena ada nang kasurupan. Nah, bilanya kada ada sesajiannya tuh, ada karena nang mengarokot lantai.
berarti kesurupan siluman buaya tuh. Atau naik ke atas pohon kayu, nah itu lain lagi masuk siluman, nah apa masuk pulang. Nah bilanya diulangkan sesajian ampe, itu jersin adalah tipu daya syaitan. Tipu daya syaitan. Seandainya seperti kayak adat juga, seperti kayak adat, bahkan mbah makan apa kanyang, karena api loyo, bila diulangkan sajian ampe, yalah, sekalipun itu mirip nang kayak adat, artinya nang kayak kebiasaan. Nah cuma itu di sini adalah tipu daya syaitan. Belenya kada diulahkan kopi pahit kesurupan. Bila diulahkan kopi pahit minumnya oleh ampe kesurupan. Nah itu sebenarnya sini adalah tipu daya syaitan juga. Apalagi misalnya disuruhnya menyembelih binatang karena darahnya itu bepalas, kenapa bahasanya lah. Nah, menyembelihnya itu bukan karena Allah tapi karena syaitan, karena jin tadi lah. Nah itu nang diharamakan ya lah. Apalagi misalnya manusia nang dijadikan tumbal, makinnya ya haram ya lah. Banyak aja orang maulah jembatan tuh nang pakai kepala. Ada pakai kepala maulah hantu ya lah. Ini aja orang malah jembatan pakai kepala aja. Jangan malah jembatan makan ayam gini lah. Nah artinya nang dijadikan tumbal tuh lah. Nah itu jasidin dibedakan tuh. Itu tipu daya syaitan. Seperti sabda Nabi SAW, man ahdatsa hadasan fa'alaihi la'natullahi ta'ala. Artinya barang siapa mengadakan sesuatu pekerjaan yang tiada ia daripada agama, maka atasnya laknat Allah Ta'ala. Nah artinya orang nang mengada-ada suatu perbuatan nang kadada di dalam agama, artinya nang kada diperbuat oleh Rasulullah, para sahabat, para ulama salafus saleh, maka orang itu mendapat laknat Allah. Karena pasti nang diperbuatnya itu bilanya sudah lain daripada syariat, pasti munkarat, pasti gawian dosa. Ya deh. Nah apa misalnya nang di zaman wahyu ini ada, di zaman Nabi kadada, cuma menyalahi daripada syariat, menyalahi daripada agama, maka itu ujar Nabi, man sanna sunnatan hasanatan, barang siapa ialah orang nih memulai suatu pekerjaan yang baik lalu ditiru oleh orang lain, maka orang yang memulai itu inya mendapat terus pahalanya selama orang lain itu meniru kebaikan itu sampai kiamat. Nah kayak itu juga man sanna sunnatan sayyi'ah, orang yang memulai dengan perbuatan yang kada baik. Siapa yang memulai lalu diturut oleh orang lain, itu dapat tarus juga tuh, mengalir tarus tuh, dosa jariah ngarannya lah. Ayo bujuran ya lah, kada nang amal anu jariah aja pang dosa jariah gini ada aja mengalir tarus. Pian misalnya membangun tempat maksiat, lalu nang maulah tadi mati orangnya, cuma masih dipakai orang tempatnya, mengalir terus tuh sampai terus ke kubur kirimannya juga. Kirimannya tuh kada habis-habisan, mengalir terus ya lah. Ini ngarannya dosa jariah. Lain sedekah jariah, itu amal kebaikan. Pian misalnya membuat menyumbang untuk kebaikan, masjid kah, langgar kah, majelis taklim kah, selama itu dipakai dalam kebaikan, di situ orang menuntut ilmu, di situ orang membaca Al-Quran, di situ orang bersalawat lawan Nabi, padahal nang menyumbangnya sudah mati, kada umpat membaca salawat, kada umpat menuntut, kada umpat berzikir, pahalanya mengalir terus, sadaqatin jariyah, mengalir terus tuh, mengalir terus ya lah. Jadi tinggal kitanya aja memilih hendak baulah dosa jariyah kah atau sedekah jariyah kah. Jalannya sudah tahu.
Nah jadi jar Nabi orang nang ada yang kadada di dalam agama, maka orang itu mendapat laknatnya Allah Ta'ala. Ketahuilah oleh Muhammad Talib bahwasanya pekerjaan sanggar dan pasile itu tiada ia daripada agama Islam. Jadi nang orang maulah sesajian kadada di dalam agama, artinya dilarang, termasuk mungkarat. Memakai apa menyan ngah, lain dupa lah. Kalau nya parapinan dupa kan apa, bahkan disunahkan lagi, karena ini kan baunya haram. Nah, jadi bau haram ini mengundang datangnya malaikat rahmat nang datang ya lah. Jadi malam Jumat coba pian orang-orang bahari itu lah, bilanya malam Jumat atau malam Senin, lalu harum rumah nih nah, nang di rumah mencium orang betimbun apa parapinan, nah nyamuk aja gin bukahan, mau apa jebol ya lah. Betimbun parapinan itu kan apa? Itu mau undang malaikat turun ke dalam rumah tadi membawa rahmat. Ya. Jadi kalau orang malaikat dupa membaca sholawat, membaca Al-Quran, berzikir, baca, nah itu bagus itu ya. Yang di Banam tuh dupa, lain menyan, tuh hantu nang datang ya lah. Nah hanya adalah ia daripada pekerjaan bid'ah sayyi'ah yang ditegakkan daripadanya, maka barang siapa mengerjakan dia atasnya laknat Allah Ta'ala, seperti yang maklum di dalam nas hadis itu. Soal jika dikata orang bahwa kamu menyanggar dan membuang pasilih itu tiada karena memberi syaitan dan mengikuti permintaannya, kadang memberi syaitan bang, kadang menuruti permintaannya. Bapak kesan apa? Hanya saja yang kami beri itu manusia yang gaib dahulu kala, yaitu setengahnya leluhur raja-raja. Jadi nang kami beri ini bukan jin, bukan syaitan, nang kami beri ini juga manusia juga, cuma sudah menjadi orang gaib. Bisa kalau manusia ini jadi orang gaib? Bisa. Dibawa orang ke alam subalah ya lah. Asik kada bulik lagi jadi orang gaib ngarannya. Ada kelihatan lagi nggak yang ada nih kan ada gaib nih melihatnya lah. Nah jadi nang itu nang diberi makannya itu deh leluhur raja-raja. Nah ini biasanya bubuhan candi nih, bubuhan candi ya lah, ada leluhurnya tuh, dan setengahnya posisinya adalah mereka itu yang gaib dan hendak sampai kepada sekarang ini, maka kami beri akan mereka itu warna bagai makanan-makanan. Jadi kami ini memberi macam-macam makanan, ya 41 macam apa wadai kah? Nah, diulahkan lain bubur kada wadai. Nah, memberi makani bubuhan yang pada tuan di alam subalah manusia ya lah. Cuma masuk ke alam subalah. Lain jin, lain manusia juga. Nah, itu nang diberi makani. Napa ujar sidinillah? Karena hormat akan dia supaya ditolongi akan kami pada barang yang pekerjaan kami yang susah. Jadi kada bapak memberi makan itu kami ini menghargai, menghormati lawan keluarga leluhur. Jadi mennya kami dapat kesusahan, kawa minta tolong, minta bantu. Akaraman di laut ya lah, ada datang menolong lah. Siluman hiyo kan datang lah. Atau lumba-lumba kah? Membantui, menolongi. Nah, seperti kata kami memberi makan makanan kepada keluarga dan sahabat yang tiada gaib supaya bertolong-tolongan kami pada yang pekerjaan. Nang kaya apa? Artinya kami ini memberi makan kakawanan, memberi makan keluarga nang kada gaib nih, nang nampak supaya kau bertolong-tolongan. Nah, belum lagi nih lah jawabnya, belum lagi. Maka yaitu pekerjaan yang harus tiada haram di dalamnya karena tiada padanya tabzir dan mengikuti syaitan. Nah jawab bahwa perkataan itu batil juga adanya dari karena yang demikian itu semata-mata dakwah dan waham dengan tiada dalil
dari Quran atau hadis atau qaulul ulama, maka dengan apa juga kita ketahui bahwasanya yang minta sanggar itu manusia yang gaib dahulu kala, hidup sampai sekarang ini. Nah, jadi dibantah oleh jawabnya Datuk Kalampayan. Ujar Sidin, maka tiap-tiap dakwah yang tiada dalil itu harus diperpegang dan dijadikan etikat. Nah, jadi lamunnya misalnya bujur nanggesan leluhur tadi ada masalah, tapi bujur gerang leluhur nang datang meminta tuh bujur lah. Kalau pengakuannya aja, nah ini pulang. Lamun pengakuannya aja, jin syaitan nang datang ya lah, tetap kada boleh juga. Kalau pengakuannya aja Jasidin, padahal lah lainnya lah. Maka dengan apa juga kita ketahui bahwasanya yang minta sanggar itu manusia. Nah, bujurlah manusia nang minta. Yang gaib, yang dahulu kala hidup sampai kepada sekarang ini, maka tiap-tiap dakwah tiada dalil itu tiada harus diperpegangi dan dijadikan i'tikad. Dan jika umpamanya ditawaham, jadi kita disangka dan dibenarkan bahwa yang minta sanggar itu manusia yang gaib, artinya yang minta sesajian tadi, orang yang manusia gaib tadi minta. Nah, yang gaib sekalipun adalah pekerjaan itu haram juga tiada harus dikerjakannya. Nah, tetap kada boleh juga sekalinya. Tetap di sini karena tiada sunyi daripada tabzir dan bid'ah yang haram. Karena kalau inya makanannya itu diandak di bawah pohon kayu atau di misalnya diletakkan di banyu, nah itu tabzir, artinya mubazir, itulah yang menyebabkan pekerjaan itu haram. Dan jika umpamanya dimakan oleh manusia atau binatang akan makanan yang diantarkan kepada tempat yang disanggar itu sekalipun tiada juga menghilangkan haram tabzir dan bid'ah. Istimewa lagi jika ada yang diberi makanan itu syaitan serta dihimpunkan kepadanya beberapa pekerjaan yang mungkar yang lain daripada itu. Nah, makinnya aja Sidin yang diberi makan itu tadi adalah syaitan. Nah, cuma di sini dijelaskan tetap intinya munnya ada yang meminta-minta daripada alam-alam sebelah, jangan diberi jangan diberi. Soal jika dikata orang bahwa dalil kamu menunjuk bahwa dalilnya kami menunjukkan atas bahwa yang minta sanggar itu manusia yang gaib, dua perkara. Pertama, cerita orang tuhada turun temurun serta ada katanya hikayatnya. Oh, jadi nang meminta nih ujar nang betakon nih adanya dasar manusia nang masuk ke alam sebelah, karena ada cerita turun temurun dari kuitan kai datuk sampai ke atas. Yang kedua pulang perkara perkataannya tatkala ia menyarung kepada seorang manusia, katanya, hai anak cucuku, beri oleh kamu akan daku makanan supaya aku tolong akan kamu pada barang yang pekerjaan yang sukar, yang sulit nih, atau supaya sembuh yang sakit daripada inilah umpama perkataannya. Nah, jadi yang kedua pulang ya lah, orang nang dimasukinya ini orang nang kasurupan tadi pepandir nang dirasuki leluhur tadi, artinya beri aku makanan ini karena aku menolongi ikam bila ikam dapat kesusahan atau bilanya sakit aku wagesakan ya lah. Nah, jawabnya bahwa cerita orang-orang Tuhan dan katanya hikayat itu tiada sahih, jadi dalil yang di atas itu dari karena ia semata-mata sangka dan waham, dan juga tiada disertanya dalil yang menunjukkan kebenarannya. Dan demikian lagi perkataannya orang yang keserungan itu sekali-kali tiada sah jadi dalil. Nah, jadi pandiran orang nang kasurupan itu di sini kada kawan dijadikan dalil yang menunjukkan atas bahwa yang menyarung itu manusia, hanya adalah yang demikian itu sah jadi dalil yang menunjukkan atas bahwasanya yang menyarung itu syaitan juga. Karena beberapa nas Quran dan hadis dan perkataan segala ulama yang menunjukkan atas bahwa yang boleh menyarung dan masuk kepada badan itu malaikat dan syaitan.
Juga dari karena malaikat dan syaitan itu dijadikan Allah Ta'ala kuasa atas mengerjakan yang sukar hingga dapat ia masuk ke dalam tubuh manusia. Nah, jadi Jesiden kalau nya bepada aku nih datu ikam, ya nang gaib di alam sebelah masuk marasok bepandir kalau orang kesurupan tadi. Nah, itu Jesiden kalau diperpagangi perkataannya karena nang bisa masuk ke dalam badan manusia itu dua. Pertama malaikat, yang kedua syaitan. Itu jadi manusia kada mau masuknya. Nah, tetapi perbedaan bahwasanya malaikat itu tiada menyarui melainkan kepada jalan petunjuk dan kebajikan, dan syaitan itu tiada menyarui melainkan kepada jalan sesat dan kejahatan. Nah, bilanya malaikat nang masuk, maka ia membawai kepada kebaikan. Bilanya syaitan nang masuk, berarti membawai kepada kejahatan. Syahadan tersebut dalam hadis bahwasanya seorang malaikat bernama Mulhim berdiri pada hati anak Adam yang pada pihak kanan dengan titah Allah Ta'ala padahal menyeru kepada kebajikan, dan seorang syaitan bernama Waswas berdiri pada hati anak Adam yang pada pihak kiri padahal ia menyeru kepada kejahatan. Maka segala khawatir kebajikan datang daripada pihak seru Mulhim dan dinamai serunya itu ilham, dan segala khawatir kejahatan itu datang daripada pihak seru Waswas dan dinamai serunya itu waswas. Maka apabila menyebut seorang manusia akan zikrullah, terkhunuslah syaitan itu, yakni undur dan nyahlah, nyah bahasa kita nyahlah aja lah, artinya berjauh ya lah. Nah, nyahlah ia daripada hatinya, dan apabila lalai ia daripada menyebut dia, datang pula ia, yaitulah mufhim firman Allah Ta'ala, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Nah, jadi jadi kita ini ada dua nang memasuki, pertama malaikat, yang kedua syaitan. Adapun malaikat ini sifatnya menyeru, membawai hati kita untuk berbuat kebaikan. Adapun syaitan itu menyeru, membawai kepada kejahatan. Nah, ngarannya malaikat tadi Mulhim. Nah, ngarannya Mulhim. Nah, adapun seruannya, uji kita papadahnya, nah bisikannya itu ngarannya ilham. Nah, adapun yang membawa kepada kejahatan itu waswas, waswas syaitan. Nah, saruannya itu apa? Waswas. Ya min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin, nang membawa waswasi di dalam hati manusia. Apabila orang itu ingat lawan Tuhan, maka malaikat tadi nang beparak, nang masuk ke dalam hati, maka si syaitan itu beundur. Ada baninya beparak. Tapi bilanya lupa lawan Tuhan, syaitan nang masuk, malaikat nang buka pulang. Amin tetap. Jadi kita ini pasti ada bisikan kebaikan lawan bisikan keburukan. Nah, jadi tinggal kita aja nang memilih. Dan kita tahu bisikan kebaikan ini daripada malaikat. Bisikan keburukan bang itu daripada syaitan. Makanya pian ya lah, sebelum hadir ke majelis tentu ada geritik hati itu napa? Hendak hadir. Tahulah pian geritik hati nah hendak hadir tuh itu ngarannya ilham. Siapa nang menggeritik-akan? Ya malaikat, ngarannya mulhim. Lalu ujar si syaitan pulang, bah adanya anak hujan nah. Kalau salismaan kayaknya maka rame masih sinetron ya lah. Kayaknya aja Sabtu akan datang aja lah. Nah, itu syaitan. Bisikannya itu ngarannya waswas ya lah. Cuma pian ini apa? Menuruti bisikan malaikat, lalu pian dapat hidayah, dapat taufik kawah hadir. Jakanya mau umpati bisikan syaitan tadi, ada datang. Ada, apalagi siang mana sudah begawi seharian awak uyuh ya lah, malam ini nang nyaman apa ya? Guring. Nang nyaman berebah di muka TV nah.
atau bersandar di muka TV, sabalah rokok ya lah, sabalah kopi. Nah, memang kopi berokok mahnya mana? Sambil nonton bola tuh. Ya. Ya, kenapa kayak kopi itu ya lah. Ada anak masuk tuh be menyipak ya lah. Kada masuk kada bolanya. Kopi mah kata sipak ya lah. Kabalik. Jadi tinggal kita aja ya lah. Artinya menang diturutane kehendak syaitan kah atau kehendak malaikat kah? Bisikan malaikat kah? Karena kita diberi Tuhan akal supaya kita ini bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Ya, tinggal kita memilihnya. Nah. Hadza sirati jatuhnya ini jalan kuna, jalan yang lurus ya. Jangan ika mau umpati jalan kiri kanan yang banyaknya jangan. Itu jalan syaitan. Tapi sah kayaknya ya. Nah, ambil jalan yang lurus. Makanya kita dalam setiap sembahyang minta lawan Tuhan apa ya? Nang dipintan apa? Di dalam Fatihah. Dalam Fatihah itu sebutin jadi doa. Ihdinas siratal mustaqim. Jadi di dalam Fatihah itu ada doa, sebutin doanya napa? Ihdinas siratal mustaqim. Minta petunjuk di dalam jalan yang lurus. Kan di dalam Al-Qur'an itu 30 juz ya lah, terhimpun berataan di dalam suratul Fatihah ya lah. Berarti suratul Fatihah ini intinya daripada Al-Qur'an. Nah, di dalam 30 juz itu banyak doa. Rabbana hablana, Rabbana tu'akhizna ya lah. Nah, cuma intinya dalam Fatihah. Di dalam Fatihah itu ada doa. Nah, berarti doa itu luar biasa. Kenapa doanya ihdinas siratal mustaqim ya lah. Nah, apalagi dibaca waktu sujud pulang ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Minta supaya mendapat jalan nang lurus. Jangan sampai belok kiri, belok kanan, belok kiri, sasat jangan ya lah. Sasat ya lah. Minta jalan yang lurus. Di antaranya apa ya? Mati dalam keadaan husnul khotimah. Istiqomah dalam ibadah pulang. Jadi kita ngaran hidup ini ya lah. Ngaran artinya kesibukan, gawian, usaha adalah habisnya lah, adalah batasnya lah. Namun kita hendak menuntungkan gawian seharian, kada tuntung tambah waktu malam sama laman bagai kada tuntungan. Namun kada kita menyudahinya, namun kada kita nang menyudahinya lah. Artinya kita menyempatkan waktu di sela-sela kesibukan kita untuk beramal, nuntut ilmu ya lah. Nah, ini insya Allah malam Sabtu yang akan datang kita ada kedatangan tamu Habib Ishaq bin Abdul Qadir Al-Idrus dari Pontianak. Sidin bersilaturahim ke majelis kita. Mudah-mudahan majelis kita tambah keberkahannya. Ya, ya menyakawa Sabtu akan datang tuh hadir lah, hadir. Kenapa? Karena Sidin selain bersilaturahim, insya Allah Sidin membawa 2 kiswah. Yang pertama kiswah Baitullah, yang kedua kiswah makam Rasulullah. Kalau kiswah Baitullah itu setahun sekali kan berganti. Nah, kalau kiswahnya makam Nabi itu puluhan tahun. Ada yang mendahkan sampai 70 tahun ya lah. Hanya berganti. Nah, jadi Sidin itu ada membawa kiswah dan insya Allah bagi yang hadir itu diberikan kesempatan untuk mengambil barokah, tabarruk, mencium 2 kiswah tadi. Berataan diberikan kesempatan lelakian, bibinian, kakanakan, orang tua berataan. Nang hadir lah, mengkade hadir kayak apa? Mencium itu kan artinya apa? Parak ya lah. Kenapa paraknya? Hadir turun. Menjauh nak kawan cium. Insya Allah malam Sabtu akan datang tah. Jadi piamun ada ya lah keluarga anak ding sanak siapakah? Ayo kita mumpung tampulu
Artinya kita nih mengambil barakah keuntungan gana orang nang jauh datang ke wadah kita membawa keberkahan. Lalu kita kada umpat lah marugi asal rasa rugi banget bang. Among kita besilah ka wadah sini kampung Tianak sana. Berapa kira-kira lah mendatangin ke situ ongkos. Tuh gin namun juta tamu. Ini ada di rumah sidinnya lah. Tatamu juga belum tentu juga disuruh ngesidin kiswah. Bepadah juga belum tentu juga sidin hakun. Ini sidin datang. Insyaallah mudah-mudahan disehatakan berataannya lah. Malam Sabtu akan datang bang. Bersilaturahim. Kemudian sidin membawa 2 kiswah tadi dan diberikan kesempatan kepada jamaah para hadirin untuk mengambil barokah. Mengambil barokahnya tuh kayak apa? Ya mencium tadi mengambil barokah ngarannya. Nah, kenapa? Jadi kita mencium kiswah itu karena padahal kan kain nih. Karena kain itu bersentuhan dengan sesuatu yang mulia. Kan Baitullah itu mulia. Ditawapi jadi tempat ibadah seluruh umat muslim ya Allah. Apalagi napa kiswahnya napa makam Nabi. Artinya kain itu bersentuhan dengan tanah, nang tanah itu bersentuhan dengan jasadnya Rasulullah. Artinya kemuliaannya itu luar biasa. Jadi kita disuruh mengambil barokah itu tabarruk tuh mengambil barokah itu disuruh ya Allah. Mengambil berkat. Nah, jadi tabarruknya lawan apa? Lawan mencium. Hakikatnya apa? Sama mencium Baitullah. Bakal lambunya ada. Kalambunya ada. Kalambu apa? Kalambu Baitullah sama mencium Baitullah. Orang yang tahu di sana mencium Baitullah. Baitullahnya lah dicium lah. Kalambunya kalau berinding kain kalau. Nah, makam Nabi menyakawa juga masuk ke dalamnya lah. Tukin di luar aja juga. Yang di luar tukin tapi kalau lawas kali aja bertahan juga. Suruhnya aja roh aja lah. Suruhnya bejauh. Nah, jadi untung banget lah. Nah, mudahan artinya kita nih berataan berkat mencium kiswah itu kayaknya lah kita disampaikan Tuhan berataan ke sana. Ziarah ke makam Rasulullah. Tulak ke Makkah sana ya lah. Nah, bahaji umrah berataan. Nah, jadi bawa ya lah. Artinya jangan sampai ketinggalan nih kita kalau tentang masalah urusan akhirat. Apalagi berkah ini luar biasa ya lah. Artinya umum aja acaranya, bukan berarti khusus untuk hadirin nang jamaah pengajian ada. Umum aja. Aku supannya kada bisa umpat turun mengaji. Ayo kada misalah barang maami barakatnya ya lah. Maami mencium nah imbah turun mencium bulik lagi kada apa. Ya lah. Kada marah juga ya lah. Aku umpat mencium aja itu bulik ya silahkan. Yang penting kita nih umpat maami barakah tuh nah. Nah, mudahan dapat syafaat Rasulullah ya lah. Karena orang nama ami barakah itu tanda di dalam hatinya ada mahabbah. Orang mahabbah itu berarti orang yang pacangan mendapat syafaat Rasulullah. Minta. Cuma masalah kebaikannya jangan bapak palar-palaran ya lah. Ini bakulim-kulim tulak mana ya? Ada itu aja ya lah. Ke pasarai dulu aja. Padahal tulak ke panjian ya lah. Jangan banyak orangan nak masuk surga ya lah. Biar dosa dalam surga rumah aja itu basic karena benar rumah 10 tingkat cuma saurangan aja berdiam di situ rame lah angker jadinya lah nyenang rame lagi kayak tuam juga nyenang rame di surga mun saurangan aja lah walau tahu lah pian lah jadi rame di surga tahu lah jadi rame tahu lah bidadarinya banyak nah itu namanya rame mun saurangan aja bah nyenang rame lah. InsyaAllah malam Sabtu akan datang. Mudah-mudahan kita disehatakan berataan ya Allah. Dimudahkan pulang untuk hadir. Habib Ishaq bin Abdul Qadir Idrus dari Pontianak. InsyaAllah hadir sidin kana. Bisa dibawa pulang. Sawana kita nih acaranya ya Allah. Bisa dibawa situ pulang kana nih acaranya Mbak Anu pulang. Mbak Tarpal pulang ya Allah. Pasang sarubong aja pulang ya Allah. InsyaAllah tuh. Hanya yakin Jepang pian nih kada hujan kada bisa hubungan Bang ya. Ayo kada bapak guru aja kada bisa hubungan malam Sabtu akan datang. Yakin ulunnya kada hujan. Pian yakin, ulun kada yakin. Minta kehujanan kasihan ya lah.
Lupa ya artinya kenapa sedia tarpa sebelum hujannya lah. Payung paling saya kom berdua. Tarpa ini kan kawa banyak ada kehujanan. Doakan mudah-mudahan cepat tuntung ya lah. Namanya kawa jangan amin Jepang ya lah. Mun amin aja lambat aja juga. Bagai aja lah. Bujuran ya beb. Karena gasan anak juga artinya gasan kita beredaan juga lah. Gasan artinya amal jariah kita nih. Ini alhamdulillah artinya ada aja tunggal dikitan ya lah. Tunggal dikitan aja ada nang 100, ada nang 200 ya lah. Nah, kita doakan mudahan disehatakan sidin, panjang umur, tambah rezeki sidin ya lah. Artinya ngaran orang anak ba'amal tuh kada mahadang sugih. Aku kan aja sudah berduit sama liar aja, hanya menyumbang 100 juta aja. Bila-bila hanya menyumbang ya lah. Jadi jangan mahadang banyak duit. Ya lah, ulun guru aja 10 ribuannya besi duitnya kayak apa anak aja menyumbang juga. Ya lah, 10 ribuannya, 10 ribuannya bang besi duit. Mbak orang menyumbang tuh kada boleh ka 1.000. Kada dah lah. Batasannya 100 rupiah kan pada bahasanya. Kan? Ada kisah nih lah. Mengisahkan nih. Terakhir mau mengisahkan nih lah. Yang 10 dah. Ada orang sugih. Orang ini sugih, berduitnya lah. Artinya kada nang gegayaan sugih lah. Duit ini ratusan miliar besi. Ratusan miliar. Ada orang pakir, orang susah. Orang ini pakir susah. Datang beisukan. Nah, apa datang meminta lawan si sugih tadi. Pak Haji, mudahan Tuhan memuliakan pian. Uji si pakir nih. Bagus pang ya lah, adabnya nih. Memuji doanya minta. Dan pian sehat, panjang umur, dan Tuhan memuliakan pian. Ada apa nih? Ulun ini ada hajat panglawan pian. Tertolong bener nah. Mengapa? Ulun ini kasusahan. Ada sing duitan. Kada ada beberes, kada napa nang dimakan. Anak bini di rumah menunggu kelaparan. Parut kosong ya lah. Maka bilanya kada yang dimakan nih antara dua mung kada behira banyu, behira angin. Mun banyu wara diminum, banyu aja nang keluarnya lah. Ban apa tadi nang dipinta? Kada banyak ulun minta ya lah. Minta gandum 10 kilo, daging 5 kilo, duit 2 dirham. Ya, kurang lebih 1 juta lah ditakan ya lah. Gelepong berapa sekilo? 20.000. Nah, 10 aja lah. Kali 10 kilo berarti berapa? Mun 10.000 100 ya. Hah? Mun 20.000 200 ya lah. Nah, daging 5 kilo. Daging nanti larangnya lah. Menyedingin sapi ya lah. Mun daging iwak murah ya. Bagi iwaknya iwak nang iwak sulangat ya lah. Nang lunyut ha pulang. Nah, itu murah banget tuh. Nah, lawan duit 2 dirham. Itu nang diminta. Jadi ujar si sugih tadi, kainalah tengah hari datangi. Tengah hari datangi. Jadi si susah nih ngaran dijanji tengah hari. Iya, boleh kah? Cuma ada semangat gitu nang ngaran dijanji tengah hari. Tapi pang lah, ngaran orang lapar. Mulai besokan madang tengah hari itu para 1 tahun. Sampai tengah hari didatangi mengatok pulang. Ulun managi janji pian nang besokan tadi. Jadi ujar si sugih tadi, orangnya Islam orangnya. Tapi pamalar. Kamarian lah, asar kayaknya pulang ambil. Nah, iya asar pulangnya lah. Asar pulang disuruh mah ambil. Gulik pulang kasihan. Mulai juhur mahadang asar tuh, ya Allah. Parut nih enggak tahu lagi dah. Maka ada anak bini pulang. Imbah itu datangi asar. Sekalinya napa imbah didatangi asar. Ampun maaf lah.
aku kada kamu memberi, aku kada kamu memberi, ujar si sugih tadi. Padahal berduit ratusan miliar duit besi. Udah si pakir tadi boleh, si pakir tadi menangis bulik ya oleh, hancur hati kayak apa, dijanji orang pindah musti ya oleh. Tengah hari ya datang asar aja pulang ya oleh, saya datang harus kada jadikan ya. Nah ini jakanya mulai awal ya oleh, pun maaf lah kada kawa apa tanyaman nangka itu ya oleh pada dijanji. Apa sakit benar hati mau dijanji ini lah. Ini bina mesti janji-janji. Sekalinya anu kita bakawanan aja lah aja. Bahaya ya lah. Awasnya sudah ya oleh. Misan berteleponan memberi harapan karena ini. Sudah dina HP kita bakawanan aja lah aja. Sakit barangnya lah. Udah si pakir tadi boleh. Ketika di tengah jalan menuju rumah, talewati rumah orang Kristen, orang Nasrani nih, duduk pas parhatan duduk di luar. Pokoknya tak lagi kayak apa orang putus asa ya lah, lain putus cinta, lain putus asa. Jadi pikir-pikir ngaran lapar ya lah. Menggenang anak bini kelaparan di rumah juga paksa bepuron singgah ke rumah orang Nasrani, orang Kristen tadi. Cuma kan dia bisa assalamualaikum bang, yang Kristen kalau ya assalamualaikum ya ada. Datang naik ke situ. Oh dang sanak. Oh, ini ada hajat ya, dang sanak aja lawan ya lah. Napa nih kabar nih lah. Anodang sana kainnya ada pengaku nih hajat nih, bahajat bener parlo benar, cuma aku minta dengan kemuliaan hari ini. Ternyata hari itu napa hari Asyura ya lah. Mengapa gerang uji si Kristen hari ini hari apa? Hari Asyura. Napa hari Asyura tuh ada tahunya lah. Dikisah karena hari Asyura no kemuliaannya ini kemuliaannya lah. Nabi Musa selamat daripada kejaran Fir'aun di hari Asyura. Kemudian pulang Nabi Yunus keluarkan daripada ikan nun hari Asyura ya lah. Dikisahkan kemuliaannya. Jadi uji orang Kristen kayak itu kah? Ayo hadangi. Lalu diambilakannya oleh si Nasrani tadi. Padahal yang inya minta ini gandum 10 kilo. Sekali masuk ke rumah, nah, menjulungi gandum kada 10 kilo, 10 karung. 10 karung memberi. Nang harap nih lah. Ibarat orang bepintaan nih bulan Maulid Isra Mi'raj bulan Rajab lah. Ini kumpulan bepintaan gesan acara Isra Mi'raj berapa nih? Kada banyak aja. 50.000 seorang. Oh ya kah? Nah, 500.000 nah. Itu ya kalau lah. Ini kada berapa 50. Kalau jadi kok kurangnya dikit. Menawar ya lah. 10 apa 10 kada 10 kilo lagi 10 karung. 10 karung. Imbah itu bang pulang dagingnya padahal daging 5 kilo aja minta. Ini kada dijulungi 100 kilo daging. 100 kilo daging. Nah, duitnya bang 200 dirham. Padahalnya minta 2 dirham ya. Ini 200 dirham dijulungi. Padahal orangnya Kristen, orangnya Nasrani. Tapi pemurah. Jadi ngaran pemurah itu kada mesti ya lah. Kalau pengurang Islam, karena sifat pemurah itu adalah sifat tabiat nang bandak di dalam diri manusia. Amunnya orang nih sifatnya pemurah, kada begaduh Islam kah, ada kah? Tapi mun sudah pamalar juga kada begaduh juga. Ada begaduh juga lah. Islam gak kada kah ya lah. Nah limbah itu napa? Lalu setelah dijulung itu atau kahimungannya lah 10 karung duit 200 dirham kemudian daging 100 kilo balik kehimungannya lah kayak apa aja orang pakir tadi membawanya aja kebanyakan minta bangkong kayaknya membawa boleh ya lah tak bebilta kah tuh kada depan kisahnya dalam kitab namanya lah
Pokoknya kisahnya diberi ya lah. Bulik bisa aja menyahan seorang mikir akan yang itu ya lah. Alhasil bulik. Dah. Habis itu napa? Nang sugih pamurah, nang sugih pamalar teh deh. Malam, kan sore teh deh, malam taguringan. Guring. Di dalam guring itu mimpi melihat ada istana mahliga yang sangat mewah. Jadi dindingnya ini terbuat daripada batanya emas dan perak. Mahliganya itu daripada yakut yang merah, itu tembus pandang. Nah, ibarat batu yakut itu dari luar tuh kelihatan tembus. Saking luar biasanya tuh lah. Kan biasanya batu tuh tembus pandang tuh larang harganya. Makanya bukan pembatuan tuh rajin bilanya ada batu kalau mencari sintar aja tuh aja. Mano ya lah, manating ke batu aja menyintar. Wah bagus nih aja, tembus aja cahayanya aja. Ya lah. Untangan nang batu akik tuh hok menyintari ya lah. Padat dalamnya. Melihat nih. Jadi saking takjubnya melihat istana tadi. Betakuna lawan malaikat, wahai malaikat nih siapa? Ampun mahliga, ampun istana nih siapa? Jadi ujar malaikat, ini mahliga, ini istana sebenarnya hendak dijulung gasanikam. Tapi karena engkau ini menolak daripada permintaan orang fakir, maka mahliga ini kada jadi dijulung. Dan mahliga ini diberi kepada orang Nasrani, orang Kristen tadi, dijulung ke situ mahliganya oleh Tuhan. Limbah mendengar sama itu, takajud langsung tabangun. Limbah tabangun di situ timbul ada rasa apa? Penyesalan. Manangis penyesalan bang. Jadi kada sabar lagi mahadang subuh besokannya hendak mendatangi rumah orang Nasrani tadi. Limbah tuntung subuh besokan langsung besokanan subuhna mengatuk rumah orang Kristen tadi. Dibukai nah apa nih? Besokanan kada aku nih penting. Nah apa tadi pentingnya? Anak betakon kem semalam ada memperbuat napa? Ada beramal napa? Ada menggawe kebaikan napa? Jadi ujian Nasrani ada napa gerang nih? Ajuk-ajuk tadi tak uni ya leh. Ada doa ada napa gerang? Kebaikan ikam. Jadi ujian orang Kristen tadi, aku ada memberi orang pakir 10 karung gandum, 100 kilo daging dan 200 dirham. Nah, jadi kan apa gerang ujar si Nasrani tadi? Ujar orang nang sugih pamalar tadi, ya kan? Masa kita buati pamalarnya. Aku malam tadi tak mimpi. Di dalam mimpi itu aku melihat ada istana yang terbuat daripada emas, ada terbuat daripada perak, yakut, ya lah, mewah benar. Nah, jadi aku takuni ujar malaikat sebenarnya gasan ikam. Cuma karena ikam ini menolak daripada orang pakir nang meminta, itu bahasa halus malaikat lah. Jangan bahasa kitanya tuh karena ikam ini pamalar, nah itu nah ya lah. Oh dia digegenali bahasanya. Karena ikam ini pamalar ujar malaikatnya lah. Lalu kada jadi dijulung gasan orang Nasrani tadi. Jadi ujar si nang sugih pamalar tadi ya lah. Jual gasan ulun. Nang ulun lihat dalam mimpi itu. Jual. Berapa pian nak nano menjual? Alah. Ulun gantiin nah. Bah, ujar si Nasrani oleh. Engka itu kisahnya. Parai oleh. Ada ku jual. Kada ujar si nang muslim tadi. Sugih pamalar tadi oleh. Pokoknya kayak pacarannya oleh sekira data tukari nih. Aku tukari 2 kali lipat. Pian berapa habisnya? Memberi si pakir tuh anggaplah 10 juta. Ulun bayar 20 juta. Kada uji si Nasrani nih. Nah kain aja sudah. Ulun ganti 250 miliar. Ulun bayar. Jadi ujar si Nasrani. Nah ini kata-katanya nih lah. Bujur orangnya kada Islam. Asalnya lah. Cuma bijak. Kullu amalin. Setiap amal. Sekalipun sedikit. Tapi diterima. Itu nilainya larang. Setiap amal. Sekalipun halus atau sedikit. Tapi diterima.
itu nilainya larang. Ya, bujurnya sedikit amalnya cuma diterima orang itu larang nilainya. Ya, biar banyak mun ditolak, apa artinya lah? Banyak tapi ditolak. Kada ada artinya. Jadi nang maulah bernilai itu ketika diterima. Orang nih hendak ya lah. Aku jah hendak lawan ikam nih. Ayo aku menjujur lawan ikam 1 M jujurannya. Bibirnya kada hakuan. Apa artinya 1 miliar? Ada nang susah datang, aku aja ada berduit, ada duit paling 10 juta. Ayo ada bapak asal nikam aja. Nah, yalah. Mana harapnya 1 miliar lawan 10 juta. Kalah 1 miliar yalah. Jadi setiap amal sekalipun sedikit mun diterima tuh larang. Jadi ujar si Sugi Pamalar, yalah. Kan ikam nih Nasrani, ikam nih orang Kristen juga. Kenapa pabrik jual lawan aku? Jadi Mbah mendengar kayak itu, si Nasrani tadi masuk ke dalam rumah, ambil salib, dipatahnya salib di hadapan orang Islam tadi. Limba dipatahnya, napa ujar si Nasrani, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Masuk Islam. Napa ya sebabnya? Sebabnya si Nasrani dapat hidayah napa? Karena ini bersifat pemurah. Karena orang nang pemurah itu menjadi kekasih Allah. As-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang nang pemurah itu menjadi kekasih Allah. Allah Ta'ala senang benar. Sekalipun orangnya itu jahil. Wal bakhilu aduullah. Dan orang nang pemalar itu jadi musuh Tuhan. Walau kana abidan. Walau kana aliman. Sekalipun orangnya ahli ibadah. Orangnya alim berilmu. Oh, kalau urusan amal ini luar biasa. Tasbih kasih lepasan di tangan. Mana aja lah katik taros. Yasin berebuting nang rabit sudah. Sajadah ya Allah habis bulunya. Atau kan karena sujud. Pak amal orangnya ke masjid rajin. Ya Allah, tiap malam tahajud. Cuma mun urusan duit bepintaan sumbangan gasan kebaikan bah parah ya dah. Nah, artinya Pak amal cuma Pak ibadah itu tetap jadi aduullah, ujar Nabi itu. Musuh Tuhan. Musuh Tuhan ya Allah. Jadi sebenarnya orang nang hendak masuk surga, orang sugi berduit hendak masuk surga. Kata Ustaz tapi banyak nang bama kalau bang betasbih, bajikir banyakin minta aja banyakin sedekah artinya. Ya lah kada banyakin menunjuk sana tunjuk sini bang ya lah. Pian tahulah dalam kitab itu ada 4 golongan han kisah pulang ya lah. Sekali pulang ya lah. Ada 4 golongan ketika di padang mahsyar nang keempat nih orang nih pecah masuk surga nih. Ya lah. Yang pertama orang nang bahaji, yang kedua orang mati syahid, yang ketiga orang alim, yang keempat orang sugih nang pemurah. Yang pertama orang nang tulak haji nih. Hendak masuk surga bedahulu. Ujar malaikat hadang lo. Nanti muka surga nih 4 golongan. Ikam ini hendak masuk surga badahulu. Nah apa garang amal? Oh ulun dapat haji mabrur. Haji ulun diterima Tuhan. Ya Allah. Al hajjul mabrur laisa lahu jazaan ilal jannah. Haji yang mabrur itu kada ada balasannya kecuali surga. Ujar malaikat ikam tahu. Lalu mengerjakan haji datang di mana garang? Oh nang melajari kami bahari guru. Memadahkan. Nah ujar malaikat bada adab lawan ulama. Bada adab lawan paguruan nya hendak pada dahulu. Bundur dulu. Bundur deban ya lah. Lalu wae pulang ya lah. Sinang napa nang jihad sabilullah nih. Hendak masuk surga. Oh berarti kami ini nang badahulu malaikat teh. Apa garang amal ikam? Ujar bobohannya kami jihad perang melawan orang kafir mati dalam keadaan sabilullah. Ujar malaikat ikam nih jadi behimat berjihad cangkal. Siapa gerang memadahkan? Oh, bebuhan ulama. Nah, jangan nak bada dahulu pada orang alim. Bada ada pikam. Ada jadi pulang ya. Badu di pulang. Nah, imbah itu pulang. Nang sugih pulang. Nang sugih pemurah nih. Ah, berarti kami ini berdahulu masuk surga. Ujar si malaikat. Apa amal ikam? Oh, kami bahari pemurah. Katuju menyumbang ya lah. Katuju membantu. Katuju menderma. Katuju. Ujar malaikat nang madahkan ikam itu siapa gerang? Nang pahala sedekah tu gana, nang pahala memberi itu
balasannya surga. Oh, bubuhan ulama mah deh. Bantuan guru. Nah, uji malaikat kan ada pelawan bubuhan orang alim. Nah, lalu dipanggil orang alim tadi, dipersilahkan untuk masuk berdua ke dalam surga. Lalu napa ujar ulama, wahai malaikat, kami ini jadi dapat ilmu, kau amalkan, kau ajarakan, itu berkat orang-orang sugih nang pemurah. Karena mereka itulah nang membantu kami menuntut ilmu, mengongkosi, termasuk ialah memulahkan sekolahannya, tempat-tempat majelisnya, itu orang-orang sugih pemurah. Jadi kami minta, ujar ulama nih, masukkan badahulu orang-orang sugih nang pemurah tadi ke dalam surga. Akhirnya apa? Di antara nang 4 golongan, orang nang paling pendahuluan masuk surga itu adalah orang-orang nang pemurah. Ayo pinak badahulu kamu masuk surga. Bisa lagi betakon amalannya. Anak badahulu masuk surga. Artinya jadi amal jariah kita berataannya lah. Nah, di sini ulun sangat artinya berterima kasih khususnya kepada jamaah majelis, dan artinya di luar daripada itu orang-orang yang menolongi, membantui dalam proses pembangunan majelis kita, baik itu bantuan berupa materi yalah, atau material, tenaga, artinya nang bagutong royong nih, nang bagutong royong angkut batu yalah, angkut batu gunung tuh, gotong royong. Batu gunungnya nukar jauh bang. Ada nang sumbangan dari batu gunung, ada juga nang pasir. Artinya mengurangi biaya atau kita secara menukar tarus ya. Artinya tuntung aja cuma alam betai kira-kira. Artinya mun sambil dibantui ada gotong royong kena habis pasir ya gotong royong bantui ya. Itu jadi amal jariah pian gitu ya. Selama majelis itu dipakai orang untuk beramal, untuk ilmu, baca salawat, berzikir, dapat terus pian pahalanya. Insyaallah ila yaumil qiyamah mengalir terus ya Allah. Nah, itu. Mudahan ada berkahnya berataan.